Voilà, donc on va vous présenter deux champs. Je voulais juste vous dire que dans ce projet, ça nous a amené à nous questionner sur notre propre patrimoine. Et donc, d'où le travail que vous avez vu et aussi la volonté de vous présenter donc un Maloya, donc un chant traditionnel de La Réunion, écrit par Daniel Waro, qui est un célèbre artiste, et qui raconte, mais vous nous direz après, voilà, qui raconte l'histoire, et ensuite une création à partir de l'histoire que vous nous avez amenée. On l'a transformé en musique grâce à la collaboration avec un artiste, David Louisin, que vous rencontrerez ensuite. Voilà. Daniel Waro est un musicien, chanteur, poète de l'île de la Réunion, né le 10 mai 1955 au Tampon. Il vit actuellement dans les Hauts-de-Saint-Paul. Dans son atelier, il fabrique les instruments traditionnels tels que le kayamb, un instrument plat fabriqué à partir de tiges de fleurs de canne et rempli de graines de safran sauvage. Le bob, fait de cordes tendues sur un arc et d'une calebasse comme caisse de résonance. Et le rouleur, gros tambour monté à partir d'une barrique sur laquelle on tend une peau de bœuf. Tous ces instruments sont utilisés dans un style de musique appelé ici le maloya, aux racines africaines, malgaches et indiennes. Nous allons vous interpréter une de ces chansons, Bang Kalubang, qui décrit deux périodes de l'histoire réunionnaise. La première, arrivée aux esclaves à Bourbon, ancien nom de la Réunion, leurs conditions de vie et leur quête de liberté. La seconde, l'émigration vers la métropole pour espérer avoir une vie meilleure. Ça t'est bien dans le sang.